Jora ni khorang nai tongnai joto takhu mkhu rao no khaphang khakchangma yaphaih ou. Hing khe tini yo Bru songrongma mthoh ni hoite wo bangma no brang Kaubru no saing ye, saing sa ye phaimo nuh ou. Hing khe tre tre NGO rao pho no saing ye tong ou. Ang poila wo skang phero joto jora ni khorang nai tongnai takhu mkhu rao no ang kaba ou. Joto bo video no nuhmo ni loge loge share khe ye, subscribe khe ye, khe bsa jora le support khe phi, abo no nang comment box, comment section no thanng ye comment khe ye, nrao ni support no sini man bo ye. Poila wo jora ni khorang channel ni ang khaphang khakchangma yaphaih ou. Hing khe tini yo kau salaimung panda khe ar se, khe ar se, mani bo ye Kaubru taoh wo saing ye sainai nang, nang klái, abo no sa lugu rao no sa ye khnari mai khe ham nai. Joto no khum ha. Chung poila wo Bru songrongma mthoh rao Kaubru chini amo ni basa no chung nangmo ma khe, chung nije chung chounglai ha, prithibi yo man sorman ijjot le nije se rokha khe nai. Rokha khe naima le tma bthai prothomo hing khe chini basa no se chung rokha khe gra nai nang. Hing khe tre bini basa bai se taoh wo chung sa ye cholai ma tong. Jekuno keha somprodai phai khe bini kau bai khe se chung taoh wo apatoto taoh wo cholai thanngmo. Keha jekuno community bini basa bai khe se chung cholai ma tong. Chini jati no se sini lamai ya. Karon chini jati le buktui di khe tong, chung Bru songrongma mthoh rao khe chini yapri semungma, kaimung, chungmung, thumo, kaimo, ebong chini basa no khub chung taoh wo dabi khe tong ou, ebong dabi khe nai, ebong chung khe lanai hing ye chung asa ye chung yapri se tong. NGO, chini Bru wo NGO gbangma tong ou, betha gbangma se. BSCO tong ou, YBA tong ou, Snungnai Mthoh tong ou, ba tre kta kta rao onek ang maipai ya bo ma rao pho se tong ou mthoh khamo. Joto no Kaubru no le nanglai nang ou. Ang pho practical buskang wo baihkhlai ye bsi bsi mani tanglai tong ou. Keu memorandum ri tongnai tong ou, keu buktui buktui son ching yo ar khe ripai tong hing ye porichoi ri tongnai rao tong ou. Are pho practical baihkhlai ye saimo ma khe le nuh ya khou. Chung bo nang ou hing ye social media ni torof theke ba bibhinno Facebook, nini YouTube ba bibhinno channel ba bibhinno media ni buskang wo sorasori baihkhlai ye, ar khe ye Kaubru se chunai nang mi hing ye sorasori baihkhlai ye samo le nuh ya khou. Actually brao hing le ma le kuli kroi. Are pho no saing ou hing ye brao pho no porichoi ri ou. Omo dei khe kintu practical le brao no saingmo le nuh ya khou. Hing khe tre tre pho no saing ou hing se sa ou. Chung pho demand khe tong hing se sa ou. Samo mang se chung nuh ya khou. Hing khe ang chung nuh ya dei no, chung Bru songrongma mthoh rao nuh ya dei no, tre lugo panchai tongnai ba Tripura ha wo ba bibhinno zaga wo tongnai rao pho no nuh nai ye chung ma chung ou. Hing khe practical wo baihkhlai ye sainglai phi sna hing ye chung khe Kaubru no prothom ni chung sainglaimo mani yapri yo no prothom dopha wo tui no chung kau sa ha. Memorandum hoite wo, press meet hoite wo no sainglai le tong ou. Arpho buskang wo brekhe saing khe ham no, bo Kaubru no mehnai khe brekhe saing khe ham no. Chung choung ou, chini Kaubru samo joto dol bai khe kau thanng ha khe, kau baha khe yapri se khe. Musrom pho chini Kaubru kautma wo samo tong, musrom pho jukti yo se tui baih thanng ou hing ye. Omo dei pa joto NGO tongnai chini Bru, chini takhu, man jati, mphan jati, joto NGO tongnai rao no pho ma khlai phi ou. Joto kau baha kau thanng ha khe chini nangthaohmo jinis ba. Bono onek kichu YBA hindi nini, YBA to chini bsa rao mtui rao se. Hing khe are pho no keha NGO, hing khe BSCO chini takhu BSCO rao hindi, tre tre Snungnai Mthoh hindi onek joto no no kau kchaih ou, joto thanng ha. mchilaimo dei joto kau baha khe ye chini nangthaohmo hing no brao pho si ou, chung pho si ou, tre pho si ou. Hing khe bo nangthaohmo mo samung no chung joto no kau baha kau thanng khe chung bo no yapri baha selai ye, saingkhuih yo lalai khe hamnai hing ye joto no pho ang ma khe ou. Mtui bo sing ching le yapri selai ha. Chung prothom songrongma hing ye bahchalaimo 1996 ni sing yo songrongma achai ou. 24/11/2004 wo khe chung no registration keha ri ou. Hing khe chung prothom poila Kaubru tuisalaimo 2008. 2008 wo ro, 8 ni sing yo, 7 8 ni sing yo, chung jokhon chini Kaubru nangnai, Kaubru ni pai khe chini customary law, customary law nangkhaohnai ebong ready hing ye chung sainglaimo. Dopha 1 number, dopha 2 number, dopha hing ye chung keha soilai ye chung dabi khe phaimo. Nangthaohmo chini prothom ni chini porichoi ri nai, chung keha Bru community hing ye chung porichoi ri nai tong khe, keha chung tre jati ni ksu khe ong tongmo dei. Hing khe chung pho chini basa se chung khosa lamai ya. Chini niyom niti achar bichar no se chung tuisa lamai ya. Ong le hamnai ya chung are hing ye customary law sainglai ou. Prothom ni dopha khe chung chini Kaubru sainglai jao, chini Kaubru security ri ri tho. Hing khe number kenima khe chini customary law, chini Bru community ni somaj, prodhan somajpoti rao no yaphaih ni thung ye chung sainglai ou. Sainglai dei, sainglai dei, tini yo last yo no onek kisu bada bigno mo bai, hing khe tre keha kasomo bai, abo dei khe ongmo bai chung tini yo pho no mailai mai ya kho, ani pho no mai mani movement no tong ou chung. Khe tawan jora wo pho thaoh ya, khna ye pho no thaoh ya khe ye chung sainglai ye nangkhouhmo, ebo nang se nang mi, mai nai se nang ou khe ye ongmo khe Kaubru. Hing khe Kaubru mai khe chung nangthaohmo ni keha sorman, nangthaohmo ni keha community ba keha somprodai ba keha jati ni ekta phola no rokha khe ni hing ye chung yapri selai tong ou, Bru songrongma mthoh rao. Hing khe keha hingmo dei, keha salaimo dei khe taoh wo jora wo chung Bru songrongma mthoh rao khe samung tanglai tong ou. Hing khe tre tre pho no are khe no tanglai ou. Are pho chung ma kchaihmo bo no, bo nangthaohmo bo keha kenoi bo no chung. Bo no mai ya ong khe chung sorkar ni thing pho memorandum rimo pho tong ou. Sorkar ni thing yo thanng ye kau samo pho tong ou. Chung bo chini Kaubru security ri ya ong khe chung joto thum ye joto kau salai ye, je khe chung andolon to hom khai nai hing ye chung soi ye, rai ye toimo, chini kraoh khe rai toimo tong ou. Jodi se chung bo sainglaimo bai, chung memorandum rimo bai, sorkar ni thing yo chung saingmo bai, jodi se ri ya khebu, abo zaga souh ya ongmai pho tong ou. Hing khe ri ya jodi ong tongnang sing khebu, chini khe tre being basa, tre bibhinno somproday, bibhinno jati ni le being le mailaipai ha. Jemon chini khe tre jati state state chini jati ksu ksu chini khe tongnai rao brao khe tongmai ha. Chini khe salai thanng khe onek kau hamya dei pho ong ou, nijer ni jati kching yo jati kau hamya sa dei pho ong ou. Ang mi asuh ang san thanng ya. Khe joto ni thing yo aini khlumung yaphaih ye, aini kha bai khu bai khakchangmo yaphaih ye, ang saimungma ba joto no sai khnarimungma khe bo se. Joto kau thanng ha kau baha khe ye chini prothom ni dopha no, 2 nombor dopha, bo Kaubru ebong chini customary law no chung skouhmai mani panda wo joto no nangkhruhnai ba joto yapri sekhruhnai joto kau thanng wo phainai hing ye asa ma khe phi ou. Mas tong ba, kau bai se mchilai nai, kau bai se pa, jati song ba ya. Hing khe, bangma chung nuh ye tong ou social media rao wo, tre tre wo le asuh nuh ya, kintu Kaubru saing thing yo khe bangma comment, Facebook rao wo, YouTube rao wo comment hamya hamya khe nuh ou. Hing khe abo dei khe comment hamya khemo ba, Kaubru saing thing ba, muha suh being ni dopha wo kluh thanngma, ma khe ong ye, sasaoh ni Kaubru no chathanma abo dei ma rao ba kroi ha le. Khe keha community janja ni basa janja ni samthang thing yo, aboro hamya ong yagnaima le kuno kroi. Keha uaingsa community tong ou, Debbarma community tong ou, Chakma community tong ou, Darlong community tong ou, Lusai community tong ou, janja ni community, janja ni basa kau sa. Aini kau samo khe chini Bru ni basa, chini Kaubru basa saing thanng thing yo, tre keha bung khoti, tre keha community bini khoti yagnaima le kuno din kroi. Khe abo je hamya comment khe tongnai, bung nije pho kaham khe mchi lanai ni dorkar. Bini basa bung sanai, bini mmung le bini se ong nai, aini mmung le aini se ong nai. Abo dei khe bung choung la thai. Hing khe bini mmung bung phah thing yo, aini mmung bo ang phah ou, bini mmung phahmo wo aini mmung khoti yagnaima le kuno din no kroi ong nai. Are hing ye ang choungma la ou. Khe, taoh wo tre keha chini boro, bo mungha saing khe ba, tre ba tma nang phi hing ye comment khe nai. Brang pana pho thaiha samchu phi ou. Kauborok basa bai Kaubru basa. Kauborok basa khe boro onek community lasing se keha Kauborok. Khe Kaubru basa khe keha community ni se Kaubru basa. Khe keha Kaubru basa dabi khe thing yo, keha Kaubru basa saing thing yo, chini Kaubru no khe being se mchi ya. Bini kau le mane phelai ou kau. Phelai ou. Chung jemon keha onek kisu chung mmung phama tong ou. Jemon chini baoh le kaham khe kau sai ou, tre keha dopha ni baoh le hamya mung mai ou. Jemon chini kau bai khe, jemon thudi ri hing di hing ou chini kau bai. Hing khe tre keha ni basa bai khe bodi, hing khe chini basa bai khe bodi hingmo khe chaya ong tha. Houhgra zagra khna khe, je khe bung no buna gaitho, bung no phantan rao maimo khe ni ma jat ni kau ong tha. Khe tai samo bodi hingmo khe chini Bru ni somaj ni, Bru ni kau bai khe abo khe khnatho ya ma, chaya ma ong tha. Ei bodi khe ye, different, alada alada khe ongmo tong bo ye, Kauborok basa bai Kaubru basa khe mili ya. Chini basa bai abo Kauborok basa mili ya ni karon no se, aro ba se chung Kaubru saingmo. Kaubru demand ma khemo le bo se mthai ma khe. Khakchangha. Hing khe joto khnamai khna, jora ni khorang nai tongnai joto takhu mkhu rao no. Tini yo, Kaubru kma bo ye nang, Bru community keha ong tong ye, ba, hing bai kau solai yamo, hing khe sasaoh ni, Bru community ni hoite wo mmung phamo kaham pho no, tre being community yo kau hamya ong thanng ou, abo dei khe phehlaimo rao tong ou, hing khe kau rao mchilai ya ou, abo ni tate wo hing khe keha dopha ni, keha community ni kau saing thing yo le tre keha wo le nosto ba chaya ong thanngma rao le kroi na, hing khe abo mai hing khe janja ni kau, janja ni dopha no hamri la man bo le joto dopha se saohthaih tongmo ba. Hing khe bo Kaubru hing ye keha Bru community ni hing ye saing thing yo le tre being pho je mching rung khe, choungkhlai lan rung khe, hamya ro le, khamri ongtongma hing kroi hing ye no ma choung ou. Hing khe joto nai tong di, khakchangha joto jora ni khorang nai tongnai rao no. Joto nrao le bsa jora support khe Kaubru no, joto nang comment box wo thanng ye comment khe khruhlai di. Khakchangha.